Awor ku nos ta mira ku hopi doló nos kurason, nos a komprondé e trahadónan di Bonlab ku un diputado di Salú Públiko ku bo ta kere ku lo mester por defendé interes di salubridat boneriano, ku ta Nina den Heyer, a bisa e trahadónan ku lo a laba man for Bonlab. Ma el a indiká na mi persona eigenlijk ku Bonlab ta overheidsgebouw i ta kai bou di gezaghebber. Wak, tende. Awo si e ora di gobernashon no ta kolegial bestuur, paso por wanta si permit di Sunset Beach. Paso ta nan tin awantá. Anto diripiente ora ku yega na Bon Lab si abo komo gobièrnu, paso un diputado ta parti di un gobièrnu, e por ta un voto pero e ta parti di un gobièrnu, ta bisa ke tin nada di hasi. Anto pa kolmo e diputado ei ta entregá enkargá ku salubridat públiko. Den mi humilde opinion televidente, un laboratorio tin di haber ku nos salú. Básicamente, naturalmente por tin un keurment di awa aki banda o algo pa web, tur ta ok. Pero básicamente ta koemente di sanger, hasimente otro testnan di dokternan ku ta manda nan pashentnan ainan. Pero ta un strategia tin pa basta tempu. E strategia ta i nos tin ku aseptá honestamente ku ora nos aki banda den Caribe ta balia ta bringa, ta vota kontra otro, ta zundra otro, ta buta pia pa otro, Hulanda ta keda nabegá riba un ruta. Minister ta kambia, gobièrnu ta kambia, pero bon lap tin ku bai. Anto bo tin ku duna Cesar loke ta di Cesar. Nan si ta sigui kana riba dje. Anto ku hopi dolor na mi kurason mi tende ku aparentemente den un reunion ku ne trahadónan, Diputado di Salú Públiko Den Heyer a bisa ke no ta e no por hasi i lo no hasi nada, lo usa e palabra mi ta kita man for di Bonlab. Anto ku hopi dolor na mi kurason mi tin ku bisa e ora ku nos mes hendenan a mata nos mes hendenan. Anto e ora un hende ku bo a vota p'e, vote getter di Boneiru, ku ta segun e masha bon trabou e ta hasi bo ta mira kon kinan dje sinku tata i mami famia tin ku bai kas. Nos ta kere ku ZVK mester baha gastu otro kaminda, no na Bonlab.